Młodziokowe tańcowanie. No toż mamy już richtig. Szluz ze karnewalem, szluz ze tańcowaniem, szluz ze faszingowymi uciechoma, ale pogadać o tańcowaniu możemy. Słowa tych teroskich modernych śpiewek rapowych prosto do łódź gadają o zeksie. A dzisiejsze młodzioki tańcują porami, czy kątami, albo i sokrzymi hormioma. I ocieram się łosia, festelnie procne jest opisać jej ruchy tak, co by mogli to przeczytać, albo posłuchać dziecka. Delikatnie godać idzie sam przeca łomocka więcej, niźli łokręcenie łogibami. Nie ma przeca żadnych dowodów na to, i że przytulanie się przy tańcowaniu wiedzie do swadźbienia, do pożynio się. Ale szłoby się samych spytać, co też tak te młode ludzie chcą naprawdę zamanifestować, pokazać na zolu. I że są fix und fertig na ze tym razinku Karlusem albo dziołchom i chcą ci to wszystkim naokoło ogłaszać. Odpowiedzą oni pewnikiem, co ocieranie się łosia przy tańcowaniu nic przeca nie geluje, nie ma znaczenia. Blank einfach tak się teroski dzisiaj tańcyruje. Tuche, ale jakiś ich docierny ojciec mógłby się spytać, jeśli to jest prawda, to jak ma wyglądać przyjście od tych nic niewercitych, chociaż festelnie seksualnych ruchów na zoli do czegosik, co już ci będzie geldowało. O czym wy się zesiało sprawiocie, kiedy milknie muzyka? Jakich tyż to słówecek używacie, co by przenieść to, co was kupluje na wyższy poziom? Procnie nam zwiekowanym zadawać takie pytania, bo tańcowanie dzisiejszych ojców we jej szkolnych latach blank nie przypominali popisów tego Freda Astera i Ginger Rogers. Szlagry z lat 60., 70., jak na tym przykład Twista, tańcowało się przeca blank przecia. Partnera wysokości nie potrzebowało. Dziołchy fajniście dawali se rada, a Karlusy z obawy, że przy sprawowaniu tanecznych ruchów będą podane na idiotów, woleli podpierać ściany w tanzbudach. Współczesne przytulanki, macanki przynajmniej zwobiają na zolu obie pcie. Jak to powiedział kiedyś jeden ze modnych tancerzy. Chłopcy mają radę tańcować, a dziołchy zaś mają radę seks. Tela, co nie za się do tego przyznawać. Taki erotyczny taniec dozwolą szafnąć i jedne i drugie, co wszystkim i się to na isto festelnie zdo. A mnie się widzi, co tak po prawdzie trzeba by można wszystkich młodzioków, tak na napocznięcie dziołchy, nauczyć porządnie tańcować. Podwiesą jeszcze młode, a za tymi dziołchoma, jak to zawdy jest na całym świecie, pójdą młode chłopcy, sztramskie Karlusy. Ja miarkuję, że nie muszą się zaroski naumieć tanga albo waloszka, chociaż poznanie inogruntnych kroków inszych zortów tańcowania pewnikim im wszystkim nie zaszkodzi. A możliwość jest ci przeca mocka. We świecie, we niektórych szkołach już na wiosna, a u nas jeszcze nie, bo przeca nasze szule, nasze rektory i rektorki uczyć muszą dziecka i młodzioków i no o powstaniach, o 4., 10. RP, można i najważniejsze katymusu. Z korzy balu maturalnego poświęca się na lekcje wychowania fizycznego, na nauka, na ten przykład swinga i innych jeszcze zortów tańcowania, które wynausztimują z rytmem tych modernych hip-hopowych szlagrów. Bez mać i tamu, tych ci Inglinderów albo Amerykanów też kolorze no i przodzi jamrowali i wajali, ale na łączo z balu maturalnego próbowali tego wszystkiego, co się naumieli, chociaż jakoś by inaczej nie wyżykli się blank do ostatka erotycznych wygibasów. Ale jak kiedyś duplikowałam jedna dziołcha, taką mejdla i festelna rzula, insze zorty tańcowania nie sprawiają nam żadnej frojdy. Ja i moje przyjaciele tańcujemy, ocierając się łosia i ino po niekiedy medikuję, to tak Razinku chciałaby tańcować na własnym weseli. Znaczy się, można nie wszystko jest u tych młodzioków stracone. Oj, więc pnioków.